Liors Bianong! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod ka dagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy magbangking iti abaga iti asino man nagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asong batkan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Liors Bianong. Manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado. Ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais, direksyon Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Liors Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Sige nga rudan, intay lukaisan na to'y surat ni pagayam tayo at Cassandra, ito'y pagilya na Qatar. Kan ka Mang Bianong. Ilingid naklakuman itinaga na Cassandra, may saak nga OFW, ngam sakbay nga nakisalaysay to'y pakarikutak, kablaawan kayo man pa'y amin mangbukbukal iti Lady L Productions, kastamot tayong dagiti pada ka mangtartarabay kadagiti programa yaw. Naawisakmat na nagsurat, takayat ko ang manggan ti balakad mo, may papandito'y parikot ko, ngay duldulin ko nga aging gaita. Kasto'y manarugyak ti amen, Mang Bianong. Martin, agabroda ki di Saudi. Sana bale, tainamot ti tawan ti anak ta. Bakit? Di mo kunaan adinak manan palubusan. Apay ngamin nga umadayo ka pa'y langay. Agdamag ka pa'y laeng, katkit kita am lang arudan akal kalapaw ti balay tayo, ken rot-rot pa'y. Agtad-tad no agtudo. Imbag kumano amom atarimaanan, kat mulmulagatam batlatan. Siyakmat lang arun ti mang pulpulat kadagiti abot no agtad-tad. Sabalin tumot ti pagalistom apulatan, no daytay agtudo ken agguruod. Bakit mo't nagbastos tingiwat na? Anya kumangay ti bastos itimbagak. Day talapayag mo ti kunak apagalistom apulatan no agguruoden. Tadi mo kayat adenggan ti guruod. Tamabuteng ka nga mga numagna ti kimat apasurot ti guruod di taabot ti bubong tayo kat sika ti makimat. Tasan ka mo't naggaraw? No saan ka paya tuktukan? Pasla kalapaet nga gururay ti martilyo. Sa kalagkaraw no matuktukan ka. Nakakayap-kaya mo ni bakit mau martay? Tatang, saanan ang nalapdan? Napahanan ni Jay Saudi. Apay kumangamin alapdam kat kaya't nangarugdag trabaho. Kaya't napasaya atang tibiyagyaw. Taman manumot nga at napagubraam. Ag extra kalaang mo't iti panagkarkarpintiraw. Saan yun nga ibalikas tatang? Awiram kit dyan na imbag day ta anak yaw. Tapno awan mo't timakuna di asawam, anapan nakibag-an, iti nagaddayo adisaw. Saan ka kumita kita iti babay amang sulisog kang ka? Itatang mo't advance mag-isip. Ay, may mayatan ti advance sa pamagbagaa ngam ti maladaw. Tati palagip kat agas iti utag ang makaliplipat. Iso apal palagipan ka, anak kao. Nakaawag ka mo bakit? Kaawid ko nga may nanapan nakigapas ta panaggagapasitan. Kaya't kayo mat ako mustaan
Ay kung mangangas kami lata, bakit? Isa, kasasaunat ita. Kumusta nga di balay apat patakder ta? Ay, agbalbalikas abalayan Basit laeng ngayon, mabalinan apagyanan, bakit? Nasayaat nga ron no kasta. Takto damot mako na abalay ano agawid da. Wan mait, mabalin mo ti agawid. Agur uray kami iti anak ta. Pasit lang nga ano sen kat agawid akon lakay. Ay, very good. Agur uray ang tinairaw kinabara nga arakop ko, bakit? Asus? Kunana nga mag-isisam gaya man. Tatang, nagmayat di balay tayo. Adamot pagkakitaan iti nagrigrigatan ni nanang mo iti abroad. Kuma, agawi din ni nanang, tatang. Rana bali, basit langan nga anos, agawidan ni nanang mo. Para manumot lati aguray ngay, mabiiton day tanak ko. Kailiw kung aminan na talaga ni nanang, tatang. Sigurado nga uray jay inam, kat kailiw na kamutten anak ko. Kailiw nata, kunak kuma. Nagpaspas nga raw naglabas ti tawain mang biyanaw. Nadanon ti panagawid ko, kat nalaos ti ragsak ko, nakakita ti balay may, tasaanan kalkalapaw ti nagawidak. Ngam kalpasan ti namabulan, back to zero kami manayin mang biyanong, ta back to taltalon manayin datao. Iso napanunod ko nga raw kinasarita ti asawa. Agabrodak ijay katarla kay. Anya, Taltalon mo't lang ti pagububraak dito eh. Di agabrodak manon. Dakdakkel pa'y ti matgadak. Sana kastoy ataltalon latan nga inaldaw. Makauma. sigurado ka katin iti dayta desisyon mo. Wen, sigurado akon. Alang nga rod no kasta ti kayat mo. Makaammo ka, Cassandra. Makitak mo ti rigat mo ang makitagtagad, ang makiraraap kas kada makigapgapas ken makisiksik ka dita. Imbag man, tamumot gayam apanunuton ti rigat ko. Wan mo bakit? Natural ang makitak mo ti rigat mo Sa anak mo't nga ginbubulsek, kajakit din makita jay nagpatad ang nakabalandra iti mulagat ko. Agduduma ti kakadwami a babaunon iti day ti abalay. Agduduma mo't nga rod alahi. Iso ajak unay makasasao ida. Sapay jak kaalaan ti pinay at tumboy a kadwami. Hoy, Cassandra. Apay anak kamot taling kalatalitan. Ha? Inkagluto na. Batang mo ita. Uwanan. Amok. Amomot lagayam, ngam di kamot laggarawan. Aramido mo na dagiti trabahom. Tap nagpapada tayo mo't amabannog. Saan la may sa ti mabambannog. Naglastog mo tunday di atumboy. Kunamlan asino akalalaingan. Agpada kami mo't lang rod amot tsa-tsa iti day ti abalay dagiti amo mi. Apay ngay akas iti na mayaman nagluto iti kabsa. Kaslasan mo na malamot. Aglablabos kan Amin mo't lakit din nga aramidot kat dilawam. Sikala ko mga rudan at tinagluto no di mo kursonada ti panagluto. Gaputa jak agun uni kunamlan asino kamutan. Agpada talaang ababaunan ditoy. Amangan no nalipatam dayta. Iso nga ipalagip ko nga rod. Babaunan ta. Jaske ka. Cassandra, pasensya ka la kuman kanya ka.
Agkidawak iti dispensa iti inararamid ko kan kay ti kalabas. Ha? Sapay kumata, agfrentan. Nang runaket, agtrab-trabaho tayo ti may sa abalay. Agpada pa iti amo ta. Sa anak mo't kat amakiapa ko ma. No saan ka nga imo na? Isungar nga gidgidawak iti dispensa kan ka. Pasensya ka na talaga, Cassandra. Mutaling tumot ngamin dati amata. Di na nakita adago si saguday mo ana ikawaskan ka. Anya? Nagpintas ka, Cassandra. Naglabas ti aldaw mang biyanong, sipod nagbalin kami naggayam ken ni Jesse, inot meten anat nagkirik nagkankwana, gapo iti kinasikaso ken kinasingpot na kanyak. Amin nakidawat ket ipaay na. Naglabas nga raw ti aldaw ket nakadlawon ti asawa ta dandanay nalipatak idan nga agama. Nabaybayak ti maipapan kadakwada. Inawagan nak nga raw ti asawa mang biyanaw. Apay nakainom ka imawag. Abayan, nagpaliw kan. Abayan, nagrelasyon kay ti Tomboy. Ha? Sasawa mo. Awan ti amok iti bagbagam. Garang gandyang ka, babae. Di ka naglibak. Saan na kami nga awagan ni anak ta? Adan sa balay. Ngas asikaswam dita. Di mismo gayim mo. Nangibaga kanya. Awan amok iti bagbagam. Padpadaksan daklaan. Abay nga raw. Adi kan umawawag. Alaman? Nagtalikag ka. Isa pinalubusan ka. Nagtrabaho. Iti adayaw. Insukat naklang iti Tomboy? Pompyang? Gatal na babae! Nagado sasawam. Agsina talangan. Bye. Apay ngaya ka na yung kamot nga inom anak ka. Saan ka matasigo na kasta? Ayop, jay manugang yaw, tatang. Insukat nak, itikimapo abalkat. Ha? Sana na kayat ti lalaki? Isa jay kimapo ti kayat naan. Gatal, jay manugang yaw, tatang. Kayat na ti agar-garampang itipada na babae. Iso nga, insukat na kami nga agama. Pugno ka din ay tangay bagbagap, Martin. Mismo agayim na. Ijay katartin ng idanon kanyak, tatang. Iso, nasakit tinagam ko, tatang. Ay natatang. At da babae day tanakyo. Iso akanayon nga agin inom. Nadasi ka na natumboy dita. Kwa. Agar-aramid lang iti istorya day tatang. Iso ti adaramid na. Sana siya? Ornusin niyo kumadag iti magpagiyaw, balasak ko. Panagkunak. Saanan ang maurnos ti parikot may tatang. Diyak kayatan ti anakyo a babaero. Isina mo ti asawam ta, datalangin tagdan na. Di kagdanag ta, saan ka baybayan? Jessie. Ay, ayatan ka unay-unay, Cassandra. Ha? Ni Martin man ang tumawawag. O sige, sumbata mo, kat isina mo. Hello? Cassandra, agsarita ta kuma anaimbag. Awanan ti rumbang pagsaritaan ta. Aklo na kunti amin.
Ngam agsinatan. Anya? Nalawag tinangag mo. Agsinatan, Martin. Ayop! Ababay! Gatel! Ababay! Ayop! Gusto ko man! Mga siyo! Saan kayo nagwala? Nagatong dinadadalya! Ayop! Si Gatel nga inam! Gusto ang tatay! Martay, gusto na anak ko. Di ka wala akas ka. Ayap. Nasaysaya at nagpakamatayak langan. Sumartanggan. Di mo amo di magmagam. So, pagkamatay ka, sino ay tinaabak? Katawaan na kanya asawam at alibridan, iti kabit na. Kita manday ka anak mo. Nalaos di butang kan sangit na gaboy di makikita na ka. Anak, nakaawag ka mat. Nanang, agsinapian kayong ginitatan! Ha? Agawid kayon! Orasan niya na maitati ka sa pulak! Basta sana malakrak ti pamilya tayo! Anak ko. Cassandra, nakasagana ak ang mangawat kan ka. Urnusan ta ko man ti amin. Agawid ka laangin. Kat mga barwanan tayo asang kapamilya. Pakawanan na ko, ma, Martin. Apay nga alim mamis kamutan kanya, Cassandra. Nagdakulan tinagbaliwam. Adda ka di basol ko. Jessie, nakaamiris akon. Jack gayam kabaalan ang mapukaw ti pamilya. Isa apakawanan na. Ngam agsinatan. Anya? Sana mabalin, Cassandra. Di nakisina. Ngam ayatag ti asawak. Kan maasyanak iti anak mi. Isong agsinatan. Sana mabalin ko nakmat. Sana ko manugot. Uray kabit naklatan, umanugot ak. Basta di na kumawat isinsina ah. Anya kamutan? Makaawat kamut Jessie? Sanak nga ruda makaawat, tadyak kabailan no isina na, Cassandra. Jessie! No isina na. Nasaysaya atin, nagtangad ako niti barsa nga. Anya? Agpakamatayak, Cassandra. Daytoy itate, mang borboribor kanyak, mang biyanong. Tiyan mo nila kay ikaw kat nagsina kamain iti tomboy kadendenak dito'y Qatar. Kaya't ko talagang ti makisina ken kwa na ngem dinakmet waya-wayaan ni Jesse. Kaslaak preso mang biyanong. Urayek amalpasen ti kontratak tapno makaakala kon iti tomboy mangtengtenggal kanyak tagnanaad kamay iti may sa abalay. Kanayon nang ipangtang agpakamatay no panawak. Urayek laangay na malpas ti kontratak sa kunto panawan tabarang no iso ti wagas tapno maadaywakaon. Tulungan na kumamang pianong no anya ti rumbang aramidak tapno maaklon ni Jesse ti pangerdeng kao. Naimbaglakit din kada to'y programa kat adda nang yabkasak iti parikot ko taawanan ti panagtalag ko iti gayem ko anang ipulong kanya kiti pamilyak. Oray kaskasano kat limag anbaset ti barukong ko ta nagrigat solsolwot ti amin mang biyanong. To'y si dadaan iti balakad mo, Cassandra iti Qatar.
Pagayam ko, Cassandra, yan tangay kayat mo, nga alaan ti kapanunutan to'y numo to'y biyang, pasensya kan no diretsaan ka pagayam. Dakkail kinamaag kan basol dayta aramidam. Mabasa tayo iti umuna a Korinto, kapitulo may kainem, iti versikulo siyam, nga agingga iti sangapulaw. Saan yu aya nga ammo dinto kagikwaan dagiti managdagdakas ti pagarian ti Diyos? Di kayo paalilaw. Dagiti tattao nga immoral, dagiti agrokbab kadagiti didyusen, dagiti man nakikamalala, dagiti aggartam iti padada alalaki, wenno padada ababae. Wenno dagiti agag-agaw na agom mamartek, mamadpadakas, wenno dagiti mannanakaw, awanto kadakwada ti makipagtagikwa, iti pagarian ti Diyos. Ay, nalawag din ng ngigmaw pagayam, iso asaan amayan nato, ti panakirelasyon mo kini Jesse. That's right. Iso nga, isardeng maun takinamaag nga aramid mo. That's right. Amin a relasyon kat kasapulan ti effort. Ngem, amin kat adda pagpatinggaan na. No maminsan, kasapulam maamires no rumbeng kumpet wenno umigbat kan. Siguradwam kayat mong ti makibreak. No imbagam, siguradwam nga dakargana kan aksyon adagos. Pagsaritaan animbag ti parikot. Agdesisyon ka klaro tautig mo. Saan kang agdesisyon bayat napudot ti saritaan. Siguradwam makibreak ka iti personal. Agpili ka iti lugar makapagsarita kayo pribado. Lipasem ti relasyon. Agpakatibker ka kalpasan makibreak ka. Agbalin ka prangka. Straight to the point. Saan mo tamasapol na drama launay ti panakisina? Ibagam lang ti rason mo no apay. Ibagam lang ti pudnaw. Sa ganaam ngay sukat magdaan iti maday a reaksyon. Kalpasan may binsa-binsan ti amin. Masansan magdaan iti aglalaok nga emosyon ti karelasyon. Ngem agbalin kala kalmado saan mo agid-giddanan. Amwem no kaano arpeng na panawamon. Iti kasta panagsarita, saan maliklikan at isaritaan, ket mabalin nga agsubli-subli iti maysa banag. No saan nalawag ken kuana, no apay akayat mon ti makisina, agpatulong kay ti maysa agayem, tapno ilawlawag na. Wenno mga ramid kay ti surat, tapno maawatan na. Mabalin daytoy ket makapaupay, narigat, ken kadwan na kadagiti kaso, makapasakit iti puso. Ngem saan kanyag pangadwa, may mayat metla ti agbiagan nawaya, daytay awan te pakakon-konsensyaam. Gamden nga isublay iti normal abiyag, kalpasan makipag-break ka. Saan mo gamden ti makigayem adagos ken kuana, kalpasan nagsina kayaw. Iti kasasaad, at adda nga agbayag ti sakit, iti insinam. Nasaysaya at nagin na tayo kayo pailaeng, tapno makuna ang nadalos ti panagsinayaw. Padasan ti agragsak, kalpasan ti panakisinam, saan ko nga ibagbaga makapag-enjoy ka adagos, ngem masapula maadaan ka iti oras para iti bagem, inot mairam kan tumutlaeng iti sigod abiyag mo. Nalabit nga iti panagin na dayuyaw,
Makasapulay ni ti pamuspusan, tapno saan na ka na mapanunot. Kahit kalpasan na, subyam matan ti sigon nga aramidam. Agragsak ka, balkan ti sirkulasyon ti gagayam, kang runaan na ti kapamilyam manayn. Alright. Ala, kastan gagayam, aging gay ti sumarunumalan, ngayon tayo panagtatanggay. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos tiyagina kada kayo. Amen. Bye-bye. Thank you so much, kadrama. Kung gusto nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!